Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle valide sultan çorbası yapacağım. Gerekli malzemeleri sırasıyla ve aşamalı olarak göstereceğim. Yarım çay bardağı pirinç ve yarım çay bardağı bulgurum vardı. Bulguru kalın bulgur olarak kullanıyoruz. Pilavlık bulgur. Onları yıkadım. İkisini de şöyle bir kenara koydum. Şimdi 2 tane patatesimiz ve 2 tane havucumuz vardı. Onlar da çok küçük böyle minik minik doğradım. Öncelikle ocağımızın başına geçelim ve nasıl yapılacağını göstereyim. Kaynayan suyumuzun içerisine önce pirinç ve bulgurumuzu atıyoruz. Bulgurumuzun ve pirincimizin tamamen açılması lazım. Çok iyi pişmesi gerekiyor. Bu çorbamızın kıvam vereceği için hani o suyunun birazcık koyulaşacak. Pirincimiz ve bulgurumuz çok iyi piştiğinde. Sonra şöyle çekiyorum. Hemen suyum kaynamaya başlamış. Ona da havuç ve patateslerimizi atıyoruz ve yumuşayıncaya kadar dağılmasın, ama ona dikkat edelim. Yumuşayıncaya kadar, Ramazanlık böyle bir şey işte. Havuçlarımızı pişiriyoruz. 500 gram kadar kıymam vardı. Dana kıyma. Çok ince doğranmış bir tane kuru soğanımızı hemen kıymamızın üzerine boşaltıyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiberimiz var. Yarım çay kaşığı kadar kırmızı toz biberimiz var. Onu da hemen soğanımızın üzerine attım. Üzerine tuzunu atıyoruz. Çok az, şöyle 1,5-2 yemek kaşığı kadar da galeta unumuz vardı, ama ben galeta unu kullanmadım. Kendi kızarttığım ekmeklerimi ufaladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel, incecik oldu. Onu hemen döküyorum. Sonra köfte etimizi yoğurmaya başlayalım. Etimizi yoğurduk. Etimizden küçük minik parçalar alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Şöyle göstereyim ben size hemen. Küçük bir misket büyüklüğünde. Bütün kıymamızı bu şekilde küçücük minnak köfteler yapıyoruz. Kıymamızı küçük küçük böyle gördüğünüz gibi köfteleri yaptık. Ama ellemiyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Çünkü tavaya atacağımız zaman hani çok fazla hırpalanmasın. Tavaya nasıl koyacağımızı da ayrıyetten göstereceğim. Pirinçlerimiz ve bulgurlarımız da bu arada gayet güzel pişiyor, ama daha var. İstediğimiz kıvama gelmemiş. Biraz daha su ilave edeceğim ben burada. Çorbamızın terbiyesi için hemen şöyle derin bir kasemin içerisine yoğurdumu alıyorum. Yaklaşık 500 gram kadar. Bu kadar yeterli. İçerisine bir tane hemen yumurta kırıyorum. Şöyle bir tepeleme kaşığı un. Şöyle de yarım. Toplamda 1,5 yemek kaşığı da unumuzu ilave ettim. Ve şimdi bütün malzememizi güzelce karıştıralım. Pürüzsüz hale gelene kadar. Bu arada havuç ve patateslerim de gayet güzel pişti. Hemen onu diğer tenceremin üzerine boşaltıyorum. Gel kız buraya. Tavamızı aldık. Hemen köftelerimizi tavamızın içerisine boşaltıyoruz.
Şöyle sallayalım. Yemek kaşığı kadar tereyağı ve zeytinyağı. Bu kadar yeterli. Hemen hemen yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı koydum. Ocağımın altını yaktım ve şöyle bir zeytinyağı bulaşsın diye köftelerimi şöyle bir karıştıralım ve pişmeye bırakalım. Çok fazla köftelerimizi sarsmadan hafif hafif şöyle çevirelim. Ve içine koyduğumuz soğanlar çok güzel pişecek ve bu da çorbamıza çok güzel bir tat verecek. Mis gibi kokular gelmeye başladı mutfaktan. Gayet güzel. Köftelerimiz gördüğünüz gibi hiçbir yapışma olmadan tavamızı aldık ve pişiyor şu anda da. Köftelerimiz gayet güzel. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı ve soğanlarımız da hafif hafif karamelize olmaya başladı. Bu çorbamızı daha lezzetli yapacak. Köftelerim gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Hemen çorbamın terbiyesini vereceğim. Bunun altını kapatmadan şöyle bir dolu nane atıyorum üzerine. Ve mor reyhan şöyle elimle ufalıyorum. Şimdi kenara alayım. Pirinçlerimiz ve bulgurlarımız gayet güzel açılmış. Gördüğünüz gibi artık biraz içerisinden suyunu alıyorum ve hazırladığım terbiyenin içine koyarak karıştırıyorum ki yoğurdumuz kesilmesin. Sonra yavaş yavaş hemen karıştırarak sürekli karıştıralım bu esnada. Çorbamız kaynadı. Hemen üzerine köftelerimizi döküyoruz. Çok güzel, çok lezzetli, çok renkli bir çorba yaptık bugün. Valide Sultan çorbası. Bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ama tenceremizin ağzını kapatmıyoruz. Yoksa çorbamızın içerisine yoğurt koyduğumuz için kesilebilir. O yüzden ona da dikkat edelim lütfen. Evet değerli takipçilerim, çorbamızı servis tabağımızın içerisine aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü ve çok lezzetli bir çorba yaptık. Bir videomun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.